Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 29 tarík, 2025. Miyu TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyu TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Busidong townor uore 5 nombor renkot tákiya Rohingya ólore Mog bagi ókkole zor gorí nizor zagattún lori zaibálla hókum zari goijjé. Yíanor babote Rohingya ókkole ki báfor? Rohingya ól 2017 lóti begor betore giyói. Decór mazé kissú basi asíl de híino 2024 or mazé Mog adde military dormiyanor mazé lorai óiye de, yar fore begor betor boni giyói. Busidong townor uore 2024 Mer 17 tarikor din Mog bagi ókkole Rohingyar gór ókkol fura diyóre házar házar Rohingya ól town sári nizor gór bari sáriyóre gañe elakat zaiyóre tákibálla mojbur boni giyói. Yar baade Busidong townor elaka 5 nombor renkor mazé kissú manúic dhore bore hímmot loiyóre basi asíl. Yar noya gorí hítarareyó nizor gór bari sári dibálla Mog bagir torfóttun hókum zari goijjé. E manúic hín ze zagar mazé zaibó, e zaga yíanor mazé honó modot nái, honó ekkán sáhara nái, kibábe zaibó? Lekin ítarare Mog bagiye zaga sári zaibálla mojbur gorí félaiyé. E Rohingyar uore hoto boro zulum soler de, iín duniyare zanai no fare hán, ítarattú mobail fún hári loi félaiyé. Ehón ítarar uore hondilla zulum soler de, iín duniyaiyo no zane. Beci bosór óiye Rohingyare zulum gorédde hotágan fúnat asé de, lekin honókiye basar de, modot gorédde, zulum gorí no fare fán hálot banai dedde, endilla honó hotá aij foijjonto fúna no óiye. Aijjó Rohingya ókkol zar zar mosúl loi tete, zar zar báfa loi tete, zar zar fettótte falibálla sintat asé de, fikirot asé de. Nizor deccán imanor oddók, nizor deccán sób kuc hoó de, e hotágan dilor mazé aijjó foijjonto buwai no fare. Aijjó foijjonto Rohingya ól Malaysia, Amerika, Itali, iínor fisé, thiañr fisé douredde hálot asé de. Eén ottór mazé Busidong townor elakattún, hórottún betor gorér hoódde yían cúza hotá no. Manúic iínore hon torika loiyóre protection di faribó de, yían hár ekkán Rohingyattún báfonnan becá-beci zoruri.